iom bonan al vi. La homamaso ĉesis kanti, kaj mi elblovis la kandelojn, kiuj literumis 50. Neniu demandis kio estis mia deziro. Mi pensas ke ni ĉiuj scias. Ni ĉiuj nur havis unu deziron nuntempe: eliri el la damnita trajno. Iom poste, la kuko estis dividita en pecojn inter la homamaso. Ni finfine komencis malkreski en nombroj. Post longaj 20 jaroj, multaj elektis eliri, feke al konsekvencoj, ĉar ni ne sciis kiaj estas la konsekvencoj. Ni ĉiuj vekiĝis iun tagon, sidante en malsamaj vagonoj, kun nenio sur ni krom vestaĵoj kaj ununura noto: kion vi faros, ne eliru el ĉi tiu trajno, ĝis vi alvenos al la lasta halto. La unua tago estis ĥaoso. Akuzadoj ĉirkaŭflugis, do ni ĉiuj provis eltrovi kiel ni eniris en la trajnon, kiom longe ni estis tie, kio okazis al niaj amikoj kaj familio. Fine, ni eksciis ke estas 50 el ni en la tuta mondo. Neniu konis iun alian. Ne estis ajna ununura ligo inter du homoj. La unua halto venis tiunokte. 5 homoj elektis tuj eliri. Ni ankoraŭ ne scias kio okazis al ili. La plej kuraĝa el ni esploris la longecon de la trajno. La plej granda malkovro estis la manĝvagono, kiu estis gravega por nia transvivo. Ĉiutage ni eniris la kuirejon de la manĝvagono kaj trovis ĝin plene provizita per surprize ampleksa vario de freŝaj viandoj, legomoj, fruktoj kaj norma bazmanĝaĵo. Kelkaj pasaĝeroj provis resti en la kuirejo dum la tuta tago por vidi kiu reprovizis ĝin. Tiutage ni malsatis. Sed la plimulto de la vagonoj estis normalaj pasaĝervagonoj. Estis la pasaĝervagono en kiu ni vekiĝis, kelkaj kanapi-vagonoj kaj sufiĉe da dormo-vagonoj, por ke ĉiuj havu liton nokte. Mia plej ŝatata estis la rigardejo, kiu estis ĉe la malantaŭo de la trajno. Ĝi disponigis bonegan vidon de la pejzaĝoj, tra kiuj ni pasis kaj, pli grave, havis konstante provizitan trinkejon. Kaj la pejzaĝoj ja estis belaj. En la unua tago, ni vidis senfinajn ondajn ebenaĵojn, kovritajn de gregoj de Bubalo. De tiam, ni vojaĝas tra neĝkovritaj montoj, dezertoj, malhelaj arbaroj, kaj preskaŭ ajna alia aspekto de tereno kiun vi povas pensi, escepte de urboj. Estis eĉ unu terura monato, kie ni estis kaptita en arkta dezerto dum malpli ol 28 tagoj. 6 homoj eliris el la trajno ĉe la sekva haltejo, la plej granda grupo kiu eliris samtempe. Tiu monato estis ankaŭ la plej longa kie ni pluiris sen halto. Plej ofte estis almenaŭ unu halto semajne, kvankam la tempo inter la halto variis multe, kaj la daŭro de la halto ŝanĝiĝis ofte, foje daŭranta kelkajn minutojn kaj unufoje daŭranta tutan tagon. Dum unu terura semajno, ni havis preskaŭ 5-minutan halton ĉiuhore. Tio estis kiel esti en urba metroo, sed ne estis urbo. Neniam estis unu. Eĉ ne konstruaĵo aŭ la plej eta signo de civilizo, krom la trajno, la reloj kaj la haltoj. Kion vi pensas, Jakĉo? Karolino demandis dum mi rigardis tra la fenestro. Kiu diras ke mi pensas? Mi respondis kun rideto. Vi ne tuŝis vian kukon, ŝi indikis. Kaj vi ĉiam rigardas tra la fenestro kiam vi sentas vin malbone. Mi iĝas tro antaŭvidebla. Ni interagas tre oftete dum 20 jaroj, Jakĉo. Estus pli ridinde se vi ne estus antaŭvidebla. Mi gruntis kaj daŭre rigardis tra la fenestro. Hodiaŭ estis kiel la unua tago, ondaj ebenaĵoj, sed ĉifoje kun montojn videblaj en la malproksime.
Ĉu vi pensas pri ili? Ŝi demandis kviete. Pasis 20 jaroj, kiel vi diris. Ĉu ili eĉ memoras min? Aŭ ĉu la tempo tute ne pasis? Ni simple ne scias. Ŝi suspiris. Eble ne, sed ni maljuniĝas, ĉu ne? Mi gratis mian malpuran barbon. Ĝi komencis griziĝi antaŭ kelkaj jaroj, kaj ŝajnis ke mi trovas novan haŭtsulkon ĉiutage. Nur sentus ke tempo pasas en la reala mondo. Jes, Karolino konfesis. Sed mi povas esperi. Mi frotis miajn okulojn lace. Mi vere volas, sed vi ne pensas ke vi volas eliri, ĉu? Ŝi demandis. Oculoj larĝiĝantaj. Mi restis silenta. Ho, Jakĉo! Ŝi ĉirkaŭvolvis min per siaj brakoj, kaj mi povis senti, ke larmoj ekmalsekigas mian ĉemizon. Mi havas familion tie ekstere, Koralino. Mi devas provi. Kaj se vi mortos? Vi ne povas preni la riskon. Estas 20 jaroj hodiaŭ. Eble ĉi tio estas la fino. Ŝi snufis. Eble. Mi povas diri ke ŝi ne kredis min. Kaj se ne estos halto? Ja estos, mi diris. Ĉiam estas alto en la malfacilaj momentoj. Post la arkito, je 1 jaro, 5 jaroj, 10 jaroj, estos 1. La trajno bruis al haltejo poste tiunokte, ĝuste kiel mi pensis. La ceteraj pasaĝeroj, nun nur 11, ne inkluzive de mi, kolektiĝis ĉirkaŭ la pordo, silente. Mi profunde inspiris. Serĉu mi kiam vi eliros, mi diris. Mi ne mortas ĉi tie, eĉ se ĉi tio ne estas la lasta halto. Mi paŝis sur la platformo, mia piedo tuŝante solidan grudon por la unua fojo en 20 jaroj. Mi rigardis ĉirkaŭe al la ebenaĵoj kaj montoj, inspiris profunde, ferimis la okulojn kaj staris dum momento. Ene de kelkaj sekundoj, la trajno ekbruis kaj malrapide ekmoviĝis. Mi eraris. Ne estis la lasta halto de la trajno. Mi malferimis miajn okulojn, sentante min strange trankvila. La ebenaĵoj malaperis. Mi estis staranta ekster mia malnova domo. Ĝi ŝanĝiĝis dum la lastaj 20 jaroj. La trotuaro estis iom pli eluzita kaj la garnaĵo havis novan koloron. Kiel mi pensis, 20 jaroj de mia vivo forpasis. Mi suspiris kaj metis miajn manojn en la puŝon. Estis nova noto. Kia ajn haltejo ĉe kiu vi eliras, estas via lasta halto. Mi lasis la paperon fali teren. Fek. Psst. Oh, hei! Psst. Hei, Adamo, vekiĝu! Via ĉefo venas! Vekiĝu! Li koleregas. Mia Dio, mi pensas ke mi mem devos fari tion. Adamo sentas ke lia ĉefo venas, kaj rapide eksidas viŝante la salvon de la mentono. Li revenas al la raporto kiun li devus esti prilaboranta, tuj kiam lia ĉefo, sinjoro Sterlo, alvenas al lia tablo. Adamo, ĉu vi ne lasu tiun raporton sur mia skribotablon antaŭ la 19? Estas la 12. Tempo estas mono, Adamo, kaj mi ne ŝatas malŝpari mian monon. Vi havas ĝis la 19 kaj duono, aŭ vi estos labora. Jes, sinjoro Sterlo, sinjoro. Ĝi estos sur via skribotablo je la 19:29. Estas pli bone. Stultulo. Antaŭ ol sinjoro Sterlo povas turni sin kaj alfronti Adamon pro lia tre malkonvena komento, la miksita manĝaĵo kiun li manĝis pasintnokte bobeligas lian stomakon perforte. Li kompremas siajn vangojn kaj marŝas kiel eble plej rapide al la necesejo, lasante venenan gason eskapi de lia pugno ĉiupaŝe. Kio fek estis tio? Estis mirinde. Dio, ĉu estas vi? Ĉu Dio?
Vi stultulo, Dio ne existas. Mi estas la racontanto. Mi nomiĝas Erikso. Agrablas konatiĝi. Mia racontanto? Bone. Kaj kion precize racontanto faras? Ek, vi scias, same kiel en la libroj. Mi rakontas al la spektanto pri tio kion vi faras kaj aliaj aferoj. Do, mi estas ene de rakonto? Rakonteto. Mojose. Kaj kio estas la ĝenro? Mi ne scias. La verkanto ankoraŭ ne decidis. Bone. Kaj kio estas la titolo? Li pensas pri io kiel 0 tagoj ekde la lasta okazaĵo, sed ankoraŭ ne certas. Wow, estas bone ke mi laboras en oficejo. Nenio iam okazas ĉi tie. Kaj la voĉo kiun vi faris antaŭe, ĉi tiu voĉo devigita, iom mallonga, provanta mi ne scias, timigi. Ĉu vi parolas pri ĉi tiu voĉo? Ĉi tiu estas mia rakonta voĉo. Vi povus iom basigi ĝin, vi scias? Estas por ke la spektanto distingu kiam vi parolas kaj kiam mi rakontas la aferojn. Interese. Ĉu vi povas fari tion denove? Forta venteto eniris tra malfermita fenestro, portante $100 bileton, kiu sueriĝis sur la klavaron de Adamo. Wow! Tio estas mojosa. Dankon. Sen probleme. Ulo, mi havis ideon. Kio? Vidu, mi volas ke vi igu Stefaninon veni ĉi tien kaj fari kion ajn ŝi volas kun mi. Do ĉiuj en la oficejo spektas kaj kuraĝigas nin. Ŝi estas tre seksalloga. Ĉu serioze? Kompreneble. Bone, se vi diras. Stefanino, subite, sentante sin konfuza, piediras al Adamo. La tuta oficejo rigardas, dum ŝi grimpas sur lin. Jes. Wow, Adamo, vi estas tre alloga, ŝi diras. Ŝi kisas la kolon de Adamo kaj komencas malbutonumi lian ĉemizon. Ŝi mordetas lian orelon kaj flustras. Adamo, via odoro estas tiel bona. Mi kutime ŝatas kuiritan karnon, sed foje krudaĵo estas multe pli bona. Atendu, kio? Anta ol alia vorto povas eliri el la buŝo de Adamo, Stefanino mordas lian jugolan, kaj sango ŝprucas ĉien, dum la tuta oficejo aplaŭdas. Adamo sangas. Fino. Hej, Adamo, mi pensas ke la verkanto decidis pri la ĝenro. Estas hororo, ulo. Mi bedaŭras. Saluton, mi estas Erikso. Mi jam parolis al vi pri la enhavo de la nova nivelo ĉe mia Patreon-paĝo, Supera Kolektanto, kie vi havas aliron al ĉiuj strategiojn kiu mi uzas en la kanalo por igi YouTubon rekomendi miajn filmetojn. Mi fakte konigas aron da malsamaj marketikaj strategioj. Kaj se vi volas krei YouTuban kanalon en Esperanto kaj ŝatus scii pri kelkaj manieroj igi homojn spekti viajn filmetojn, kial ne? Mi povas respondi vin tie. La novaĵo ĉi tie estas ke mi aldonis novan rekompencon al la nivelo. De nun vi ankaŭ povas havi aliron al la datumbazo de la kanalo. Ĉiuj sonefektoj kiuj aperas en la filmetoj, ĉiu fonmuziko, kaj eĉ aro da bildoj, kiun mi konservas por uzo en la estonteco. Ĉion ĉi vi havos aliron se vi aliĝos al ĉi tiu nivelo. Do alklaku la ligilon al Patreono en la priskribo de ĉi tiu filmeto, tuje fariĝu supera kolektanto kaj vidu ĉion. Kaj, kompreneble, se vi ne emas aliĝi al ĉi tiu nivelo, sen probleme, vi povas aliĝi al la aliaj niveloj de mia Patreon-paĝo, kiel la nivelo averaĝa kolektanto, kie vi havas aliron al la malantaŭ la kulisoj de la kanalo. Malantaŭ la kulisoj, kiu estas tio? Ĉiuj projektoj kiuj mi havas por la kanalo. Ĉio kiu mi planas alporti al la kanalo, miaj komentoj kaj detaloj pri la kreado de la filmetoj kiun vi vidas ĉi tie. Ĉi tion vi vidas fariĝante averaĝa kolektanto. La ligilo al Patreono estas en la priskribo de ĉi tiu filmeto. Ĉio ĉi dum vi samtempe subtenas la kanalon kaj vi ne scias
kiel tio estas ĝojilo kaj instigilo por mi. Nu, dankon pro spekti la filmeton ĝis nun, mi esperas vidi vin en la sekva filmeto. Ĝis poste.